Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскомы валтӥсез бордысен. Вутэк, чагыр эстӥськонтэк, сюрестэк уло Дэри ёросысь Чипанка гуртын. Малы соосты уг кыло ёрос кивалтӥсьёс, вералоз Валентина Русаева. Можгаысь егитъёс «Благодарю» нимо центр усьтӥзы. Малпаназы шуге-леке сюрем семьяослы, Украинаысь вуэм муртъёслы юрттыны. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв та нуналъёсы Москваын ужалоз. Туннэ со пыриськиз Россия президентлэн федерал ӧтчамлы вазиськон ужрадэ. Вераны кулэ, Владимир Путинлэн та 11-тӥез посланиез ини. Таяз радэ но кун президент валтӥсь ужан ӧръёсты пусйиз. Соос пӧлын кун сьӧр политика, экономика но Россия индустрилэн азинсконэз. Манетлэсь дунтэмамзэ но пайдаё кутыны луэ, пусйиз азьмурт. Кунгож сьӧрысь вуись вузъёсты ас поттэмъёсыныз воштоно. Мукет кунъёсысь аспӧртэм технологиосты но оборудование гинэ басьтоно. Вазиськоназ Владимир Путин адямилэн эрикез сярысь но вераз. Туннэлы ужпум котькуд кунмуртлы улонын, экономикаын, бизнесын яке мер удысын ассэ усьтыны луонлык кылдытоно. Пӧртэм ӧръёсъя эрико азинскон палэнысь но кун пушкысь сюлэмшугъяськонъёсты палэнтыны юрттоз. Нимысьтыз юан санкциос, ужбергатӥсьёсын герӟаськем вытъёс, Россие берытскем капитал но мукет. Владимир Путинлэн вазиськонэз матысь нуналъёсы ини огъямын луоз, бӧрысь вуоз кивалтэтэ. Сое эскерозы тупен-тупен быдэстон понна. Посланилы дунъет сётӥз Николай Мусалимов. Толон гинэ со Кун Думаысь депутатлэсь мандатсэ басьтӥз. Владимир Владимировичлэн вераськонэз вал кыӵе ке но, шуом, та ӟучымен, растерянность ӧвӧл, а именно кытчы Россия мыноз, кыӵе ужрадъёс кутоз, кыӵе политика азьланяз нуоз. Чисто тӥни со тупен-тупен верамын вал и интыосаз пуктэмын. Со озьы ик вераз, что берло аръёсы кужымез экономика удысын, политика удысын Россиялэн юнма. Сюрес дыртэмез уг яраты. Элькунысь кун автоинспекция водительёслы ӵектэ та нуналъёсы общественной транспортэ пуксьыны. Куазь уродмемен сюрес вылын кышкытлык йылэмын. Синоптикъёслэн ивортэмзыя, со удмурт арняозь, пятницаозь уз тупатскы. Куазьлы луыса но берло ньыль нунал ӵоже гинэ автомобиль шуккиськон учыръёсын куать адями бырыны шедиз. Трос лымы усемен ик туннэ вазь ӵукна Ижкар-Вотка тракт вылын ДТП кылдӥз. «Лада Гранта» автомобиль пумит лыктӥсь автобуслэн сюрес вылаз потӥз. Шуккиськонын «Грантаен» кыкез ик мынӥсьёс, кузпалъёс, быризы. Автобуслэн пассажиръёсыз вӧсь ӧз луэ. Таӵе куазен ӝоглыкез мултэс будэтыны уг яра, тодэ вайто автоинспекторъёс. Вутэк, чагыр эстӥськонтэк, сюрестэк уло Дэри ёросысь Чипанка гуртын. Ма муген соосты уг кыло ёрос кивалтӥсьёс, быгатоз-а югдур тупатскыны, тодыны тыршиз Валентина Русаева. Чипанка гурт Бабино муниципал кылдытэтэ пыре. Туннэ отын 100-лэсь ятыр улӥсез, 60-лэсь уно коркаос. Адямиос сокем трос ӧвӧл ке но, вутэк, шуныттэк одӥг нунал но уд улы. Сӥзьыл куазь зоре да мар да, вуэз вань. Кынтэ, ву татчы лыктэ, а тулыс вуэз быре, толалтэ. И вуэз луэ собере пож. Ку отстаиватьске, соку только юиськом ми сое. Таӵе колодчаос гуртын кӧня ке семьяосы чакламын, соос вашкала дырысен кылемын на, выльёссэ нокин уг лэсьты. Мукетыз сюлмаськонзы гуртоослэн — чагыр эстӥськон но сюресъёс, шонергес соослэн ӧвӧлзы. Пу асьмеос дасяськом. Сое пуэз тоже ваёно, вандоно, пилёно, нуллоно, кӧня со пуэн уж. А газ-то, конечно, луысал ке, умой луысал, но ум оскиське ми газ луоз шуыса. Кылдэм югдурез сэрттон-пертчон вылысь гуртоос кӧня ке пол ёрос кивалтӥсьёслы но вазиськылӥзы ини. Валэктӥзы, ву гинэ кыскыны 2 миллион манет кулэ. Муниципалитетысь коньдэт та ужез уз вормы. Но интыысь кивалтӥсьёслэн верамзыя, соосты кылэм но ӧз каре, улӥсьёссы туж ӧжыт шуизы. Солы луыса ик куронзы элькун кивалтӥсьёс доры но вуттэмын ӧй вал. Озьы кун коньдэт чотын вуоно юрттэт Чипанкаез нош ик палэнтӥ ортчиз. Али вераськонъёс мыно чагыр эстӥськон пумысен. Проектно-изыскательной ужъёс лэсьтоно, со луоз 2015-тӥ арын. Нош строительно-монтажной ужъёс кутскозы 2016-тӥ арысен гинэ. Но лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон инты политикая элькун министерствоын вулы сямен ик газлы но проектъёс ӧвӧл шуо. Со сярысь вера отысь ыстэм гожтэт но. Озьы бере, выльысь та гурт сярысь вунэтӥзы, но пичи ке но шумпоттӥсь ивор вань ик. Ёрос кивалтӥсьёс гурт сюресъёсты ӧжытак тупатыны кылзэс сётӥзы. Соосты кӧльыен но луэн шобыртозы, оскытӥзы, та ужлы коньдон вань. Валентина Русаева, Анастасия Редько, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. 50 миллион манет висъямын луоз ӝог эмъюрттэт сётӥсь службалы автомашинаос басьтыны. Автопаркез выльдыны чаклам коньдон вуоно арлы бюджетлэн проектаз пусъемын, вераз Кун Кенешлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез Светлана Кривилева. Озьы ик ватсаз на, туэ ӝог эмъюрттэт вуттӥсь автомашинаос басьтыны уксё уз висъяськы. Ватсалом, та дырлы шаерысь автопарк 78 процентлы вужмемын. Озьы бере, бадӟым люкетсэ машинаосты воштоно. Эмчиослэн одӥг куронзы: басьтоно Россиын бичам автомашинаосты, соос кыдёкысь гуртэ но вуыны быгатозы. Кык кылын поттэм выль Конституциен тодматӥзы Можга ёросысь элексыосты. Соос понна Николай Батеряковлэсь нимзэ нуллӥсь лыдӟиськонниын нимысьтыз пумиськон радъямын вал. Инвалидъёслы книгаез возьматӥзы но валтӥсь катъёсты тодазы вайизы. Конституция нунал азьын туж мыным аслым кельшиз, и мон воксё студентка кадь весь ваньзэ гожъяй. Туж умой информация сётӥз библиотекаысь ужась, туж сыӵе конкретной, чёткой, ку Конституция Российской Федерации, ку Удмуртиын кылдытэмын тӥни со, кӧня Конституция вал. Со сяна, элексыосты Можга карлэн историеныз тодматӥзы, тодон-валанъёссэс викторина амалэн эскеризы. Со бӧрсьы вуоно ужъёс сярысь вераськизы. Валтӥсез сӧсыръёслы сӥзем бадӟым ужрад, со Можгаын ӵуказе ортчоз. «Благодарю» нимо центр усьтӥськиз Можга карын. Проектэз егитъёслэн парламентсылэн ёзчиосыз малпазы. Та нуналъёсы соос дӥськут люкало, собере сое трос нылпиё но шуге-леке сюрем семьяослы, Украинаысь вуэм адямиослы сётозы. Егитъёсын пумиськылӥз Надежда Николаева. Я вещи принесла. Проходите, мы как раз перебираем. «Благодарю» центр сярысь Людмила Осипова газетысь тодӥз. Соку ик юрттӥськыны кариськиз. Нылыныз но пиеныз ӵош соос быдэс пакет дӥськут бичазы. Брюки, водолазка, нылы понӥз на ещё кофточказэ, шапочка и курточка. Кашесмы басьтӥмы дӥськутъёсмес, марзэ уг нуллы ни нылпиос. И вот туннэ вайи. Мон малпасько, что таӵе центр усьтӥськиз карамы туж умой. Котькуд адями может по возможности юрттыны. «Благодарю» центр Можгалан туэ усьтӥськиз. Проектэз егитъёслэн парламентсы улонэ пыӵатӥз. Та дыре соос волонтёръёсын ӵош дӥськут люкало. Вераны кулэ, юрттэт котькуд мылкыд карись адями сётыны быгатэ. Адямиос ваё дӥськут, кудъёсыз, ну, кулэтэм, шуом, форма, и сэре ми соосты сортировать кариськом, собере уже кинлы, адямиослы юрттэт кулэ, соослы или гуртазы нуиськом, или соос асьсэос ми доры вуо. Проектлэн авторез Надежда Макрушина. Та ужез радъян мылкыд Пугачёвоын пуштылонъёс бере кылдӥз. Соку Можгае трос адямиос вуизы. Уноез дӥськутъёслы сиёнлы кулэяськизы. Али центрын пуктэм ӝажыос калленэн дӥськутэн тырмо ини. Соосты трос нылпиё но шуге-леке сюрем семьяослы, Украинаысь вуэм муртъёслы люкылозы. Татчы может лыктыны любой семья, басьтыны аслыз кыӵе кулэ дӥськут, пыдкутчан, картуз и дальше сое нуллыны. Мы хотим составить каталог вот этих, социальной карты нуждающихся людей, то есть где прописать категорию нуждающихся, это многодетные семьи, матери-одиночки, пенсионеры, инвалиды, прописать вообще их контактные адреса, данные. Али егитъёс проектэз адямиос пӧлын вӧлмытон бордын тыршо, но вуоноез ужзы сярысь малпасько. Дӥськутэн ӵош матысь дыре соос дышетскыны юрттӥсь тӥрлыкъёсты люканы кутскозы. Надежда Николаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Арнянуналэ Москваын Удмуртилэн арез сӥё-дано усьтӥськоз. Кремль дворецлэн сцена вылаз концерт возьматозы Россия эстрадаысь тодмо кырӟасьёс но элькунысь дано но тодмо коллективъёс, артистъёс. Ужрад усьтӥськоз Удмуртиысь усточиос бордысен. Калык кырӟанъя но эктонъя «Айкай» театр сюрес вылэ потон азяз берпуметӥ репетицизэ ортчытӥз. Ӵуказе артистъёс шоркаре кошкозы. «Айкайёс» тазьы котькуд гастроле потыны дасясько: я Муское, я ёросцентре. Репертуар вань калык понна огкадь. Оглом Удмуртилэн Мускоын арезлы сӥзем концертэ Удмуртиысь дасо пала артистъёс но коллективъёс пыриськозы. «Италмас», «Эктон корка», Воткинскысь «Сайкан», «Бурановские бабушки», Валентина Пудова, Надежда Уткина. Та дано нимо профессионалъёс пӧлы пыртэмын удмурт рэп лыдӟись но Богдан Анфиногенов. Ноку ӧй малпа, шуэ, крезьгурен тунсыкъяськонэ Кремль дворецозь вуттоз шуыса. Мон нырысьсэ потӥсько сыӵе бадӟым, быдӟым сцена вылэ. Нырысьсэ мон адӟо, мар со Кремлёвский дворец. мар со, горд площадь. Мавзолее, может, мыно. Удмуртилэн Москваын арезлы сӥзем концертэз тӥ но учкыны быгатоды. Арня ортчыса ужрадысь адӟытон «Мынам Удмуртие» телеканаллэн эфираз потоз. Удмурт театрын премьера. Выль уж «Эрико яратон» нимаське. Спектакль пуктэмын Нобель премилэн лауреатэзлэн Дарио Фо итальян драматурглэн пьесаезъя. Та гожъясьлэн котькуд ужаз валтӥсез — адямиослэн кусыпъёссы. Соосты возьматыны драматург быръе фарс яке комедия жанръёсты. Спектаклез пуктӥз Алексей Ложкин. Мон юртто тыныд, анай. Нырысетӥ пуктэт — та юртысь кошконо! Та юртысь кошконо! Сатира но юмор пыр возьматэм огшоры улон, нош пуштросэз мур но малпаськытӥсь. Эрико яратон шарая семья куспын кылдэм тырмымтэосты но утча соосты тупатон амалъёсты. Та спектакль мон басьтӥ аслам тани арлыдын, тани кышноеным кӧня ар улӥськом ни. Соин ик вунэтыны кулэ ӧвӧл. Тон но вань адями шуса, тон но вань чебер шуса, чеберлыктэс ноку но нылкышноос эн вунэтэ. Тужгес но воргоронъёс учко, куке нылъёс асьсэдыз чебер возё. Нош куке соос, тани шуом, бытэ асьсэдыз сиё, соку соос нылкышно луэмысь дугдо. Соин ик возиське чебер. Мед воргоронъёс шорады учкыса, дӥдызэс шыр виятозы. Выль ар матэктэ ни бере, юнгес чакласькыны кутско нюлэсчиос. Кыз лушкан учыръёсты алон вылысь шаерамы «Ель» акци ялэмын. Чаклан ужъёс радъяськозы карсьӧр трассаос вылын. Нюлэс возёсъёсысь ӧнерчиосын ӵош рейдэ поталозы полицейскойёс но. Туэ катэз тӥяса ӵогем писпу понна трослы уногес штраф тыроно луоз. Лыдпус кык поллы йылэтэмын гудыри кошконысен. Озьы одӥг кыз понна 1000 манет сётоно луоз, нош витез понна штраф сяна уголовной кыл кутон чакламын. Юридик огазеяськонъёслы чаклам кыл кутон эшшо но чурытгес, штраф гинэ 300 000 манетозь юнматэмын. Та дырлы огазеяськонъёсын тросэн ӵогем писпуос шараямын ӧвӧл. Ортчем арын сыӵе сизьым учыръёс пусъемын вал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Пумиськом ӵуказе ӵукна. Пумиськытозь.